Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Nabina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri tadabbur kita, kajian kita Suratul Furqan. Dan ayat terakhir yang kita pelajari minggu lepas, yakni ayat yang ke 52. Tak, biar cepat khatam 52 ni. Ayat yang ke-32 berkaitan dengan tanzilul Quran atau nuzulul Quran. Di dalam ayat ini, seperti mana yang saya maklum, orang kafir mempertikaikan sekaligus menjadikannya sebagai alasan kenapa Al-Quran tidak diturunkan jumlah wahidah, sekali yarung, tidak sebagaimana kitab-kitab suci sebelumnya. Kitab-kitab samawi sebelum Al-Quran ini turunnya sekaligus. Taurat, Injil, Zabur. Orang kafir kata, kenapa Quran tak macam tu? Lalu Allah memberikan jawapannya sekaligus hikmah diturunkannya Al-Quran ini secara beransur-ansur. Dan Allah tegaskan tu warattalnahu tartila. Baik. Hari ini saya ingin tambahkan penjelasan tentang ayat 32, tapi dari segi ulumut tafsirnya. Dari aspek ulumut tafsir, ilmu tafsir. Yakni berkaitan dengan nuzulul Quran. Aneh rasanya kalau kita sudah sangat familiar dengan hari nuzul Quran, bahkan cuti pula tu. Jika tiba-tiba kita belum tahu banyak tentang ilmu yang berkaitan dengan nuzulul Quran. Ini ilmu namanya ulumut tafsir ya. Jadi saya ingin tambahkan penjelasannya. Kebetulan ayat yang ke-32 ini kaitannya dengan nuzul Quran ya. Bahasa Arab yang sudah dimelayukan. Apa dia? Bahasa Arab yang sudah dimelayukan. Nuzulul. Bahasa Melayunya apa ya? Nuzulul Quran. Nuzulul Quran bahasa Melayunya nuzulul Quran lah. Turunnya proses penurunan Al-Quran.
Menurut ilmu tafsir, walaupun ulama berbeza pendapat, jadi saya sampaikan nanti kedua perbezaan pendapat itu, ya. Nuzul Al-Quran, turunnya Al-Quran ini, ya, melalui 3 marhalah. Salah satu marahil. Jamaah tulis apa yang saya cakap aja lah, jangan tulis apa yang saya tulis. Turunnya Al-Quran itu yakni melalui cara salah satu marahil, 3 marhalah. Marhalah maknanya marhalah. Ini bukan marhalah maknanya jarak apa? Jarak perjalanan yang membolehkan kita untuk jamak dan qasar, bukan. Marhalah tu 3 peringkat, 3 fasa. Tahu fasa? Phase. Ya, dengan izin, phase. Fasa, 3 fasa. Saudara sekali, ini dipersilihkan betul di kalangan ulama, ada perbezaan pada itu boleh dalam kitab Al-Itqan yang dikarang oleh Imam Al-Suyuti. Oleh Imam Al-Suyuti di sana, Ulumul Quran, satu di antara yang jadi rujukan ialah kitab Al-Itqan namanya. Ulama sendiri tidak sekata, ada 3 marhalah. Marhalah yang pertama, peringkat yang pertama, fasa pertama, Quran itu diturunkan yakni daripada Lauh Mahfuz. Daripada Lauh Mahfuz ke Al-Baitul Ma'mur. Ini saya ringkaskan ya. Lauh Mahfuz turun ke Baitul Ma'mur. Ke Baitul Ma'mur. Ini peringkat pertama. Ini yang pertama, nanti ada 2 ya. Ini pendapat yang pertama. Ya, anggaplah A ini, nanti ada B. Pendapat A sini. Sebab Quran itu berada di Lauh Mahfuz, lalu Allah pindahkan, Allah turunkan ke tempat yang disebut Al-Baitul Ma'mur. Ini berada di langit yang ke-7. Sedia maklum karena segala sesuatu yang berkaitan dengan alam semesta, peraturan Allah, ilmu Allah, ketetapan Allah, semuanya direkodkan oleh Allah di dalam mana tu? Lauh Mahfuz. Di Lauh Mahfuz. Itu yang pertama. Yang pertama, dan ini dinyata oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa Quran itu asalnya di Lauh Mahfuz berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Buruj. Ya, ini apa namanya, ulumut tafsir namanya ya. Ini bukan tadabbur. Saya sedikit sampaikan. Dari mana kita tahu bahawa Al-Quran itu di Lauh Mahfuz asalnya? Jawabannya ada dalam surah Al-Buruj. Buruj. Ayat yang ke-21. Ya, 3 ayat terakhir lah. Ringkas cerita, 3 ayat terakhir surah Al-Buruj. Was-samaa'i dzatil buruj. Itu ajalah, itu ayat pertama. Dan ayat terakhir fi lauhim mahfuz. Saya hafal itu. Ya cukuplah ayat pertama dan ayat terakhir, cukuplah. Hafal. Al-Buruj yang maknanya galaksi. Allah bersumpah dengan galaksi. Surah yang ke-85. Was-samaa'i dzatil buruj.
Tengok ayat dua ayat terakhir maksud saya, ayat 21 dan 22 ayat terakhir. Bal huwa Qur'anum Majid. Apa artinya? Bahkan huwa dia Qur'anun Majid. Quran yang mulia, bacaan yang sempurna, merujuk kepada Al-Quran Majid yang mulia. Di mana Quran yang mulia itu? Fi lauhim mahfuz. Berada di Lauh Mahfuz. Itu dia. Berada di Lauh Mahfuz. Kemudian Allah turunkan tadi saya katakan yakni ke Baitul Ma'mur. Lebih tepatnya yakni di Baitul Ma'mur. Nih, Baitul Ma'mur ada dalam Al-Quran? Kalimat Al-Baitul Ma'mur? Pernah baca kata kalimat Al-Baitul Ma'mur di dalam Al-Quran? Di dalam surah At-Tur. Dalam surah At-Tur ayat yang keempat. Ya, surah antara surah pertama hingga 114 ada di situ. Surah yang ke? Handphone please. Wherever it is. Silent mode please. Itu mesej penting. Panggil nak jadi barisan kabinet. Surah yang keberapa tu? At-Tur 652. Ayat yang keempat. Apa bunyi situ? Wal baitil ma'mur. Baitil ma'mur, Baitil ma'mur deh. Nun itu ada di Lauh Mahfuz sana. Ingat ya jamaah sekalian, Lauh Mahfuz ini yakni tempat catatan ilmu Allah, apa saja yang akan berlaku yang dikehendaki Allah semuanya ada di Lauh Mahfuz. Termasuklah Al-Quran itu tersimpan di sana, di Lauh Mahfuz, di Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur. Baik, itu yang pertama ada di sana. Kemudian dipindahkannya Al-Quran daripada Lauh Mahfuz ke Al-Baitul Ma'mur. Kalau ikut pendapat A ni nanti ada yang B. Inilah turunnya Al-Quran secara sekaligus. Turun sekaligus. Yang di dalam Al-Quran, ayat-ayat Quran yang cerita tentang turunnya Al-Quran sekaligus itu, Al-Quran menggunakan kalimah anzala. Anzala. Contoh, Ada? Tingkat kedua. Tak. Satu. Belum. Saya belum cuba dua. Belum dua. Dua nanti. Mungkin minggu depan. Baik. Contoh banyak. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Coba apa artinya tu? Sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran itu fi Lailatul Qadar, pada Lailatul Qadar. Atau awal surah Al-Kahfi macam mana bunyinya? Alhamdulillahilladzi anzalal kitaba ala abdihi
Ya. Allahu Akbar. Di situ anzala, betul. Anzalana menurunkan sekaligus. Anzala terjemah Melayunya menurunkan sesuatu sekali harung. Dan turunnya Al-Quran daripada satu tempat ke tempat yang lain, atau dalam bahasa mudahnya dari tempat yang makomnya tinggi ke tempat yang makomnya lebih rendah secara sekaligus. Dalam bahasa Arab yang digunakan zala, masa turunnya itulah disebut Lailatul Qadri. Paham? Lailatul Qadri. Ini satu. Tapi tadi saya katakan ya, saya ulangi sekali, ini pendapat sebab nanti ada perselisihan dalam kitab Al-Iqan tu. Faham dari sini ya? Ini peringkat yang pertama. Kemudian marhalah yang kedua, fasa kedua, sebab melalui 3 fasa. 3 fasa. Nah, turunnya Al-Quran daripada Al-Baitul Makmur ke turunnya ke mana? Ke lebih rendah lagi, Baitul Izzah. Baitul Izzah. Kalau Baitul Makmur ini di langit yang ketujuh, Baitul Izzah ini berada di langit yang pertama. Okay. Kalau Baitul Makmur ini berada di langit yang ketujuh, Baitul Izzah berada di langit yang pertama. Tapi masih lagi alam gaib bagi kita. As-Sama'ud Dunya. As-Sama'ud Dunya. Nah, turunnya Al-Quran, pindahnya Al-Quran daripada Al-Baitul Ma'mur ke Baitul Izzah, menurut pendapat yang pertama ini, yakni berangsur-angsur, bukan sekaligus, bukan sekali arung, beransur-ansur. Dan turun beransur-ansur di dalam Al-Quran menggunakan kalimah nazzala. Nazzala. Kalau kalimahnya gunakan nazzala, itu turun beransur-ansur. Inna nahnu nazzalna dzikra inna lahu hafizun. Dan setiap kali turunnya Al-Quran daripada Baitul Ma'mur di langit yang ketujuh ke Baitul Izzah di langit dunia yang sikit-sikit itu, masa turunnya itu menurut pendapat yang pertama lah disebut Lailatul Qadar. Jadi 2 di sini. Turunnya dari sini ke sini pun Lailatul Qadar, hanya saya ini turunnya serentak. Yang dari Baitul Makmur ke sini turunnya sikit-sikit. Dan turunnya sikit-sikit, walaupun sikit-sikit disebut gunakan nazala, disebut juga Lailatul. Adapun fasa yang ketiga, turun daripada Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turunnya pula anzala, kan nazala yang ini, daripada Baitul Izzah di langit yang pertama kepada Nabi Muhammad SAW selama 22 tahun lebih. Ini turun si anzala atau nazala? Nazala, karena turunnya sedikit. Selama 22 tahun lebih itulah. Ini yang disebutkan di dalam Al-Quran, contohnya di dalam ayat yang sedang kita pelajari inilah.
yang dipertikaikan oleh orang-orang kafir tersebut. Orang kafir tidak mau mengakui kebenaran Al-Quran karena kenapa Al-Quran turun pada Muhammad sikit-sikit. Nazzalna. Dan turunnya Al-Quran daripada Baitul Izzah ke Nabi Muhammad yang sikit. Itu tidak disebut Lailatul Qadar. Sebab di Lailatul Qadar yakni turunnya ini tadi Quran daripada Lauh Mahfuz ke Baitul Ma'mur atau Baitul Ma'mur ke. Jadi turunnya Al-Quran kepada Nabi kali pertama di mana? Nabi. Ya, waktu itu tempatnya mana tepatnya? Gua Hira, betul? Gua Hira. Wahyu pertama turun berbunyi Iqra bismillahirrahmanirrahim dan seterusnya 5 ayat surah Al-Alaq kan. Itu dipercayai sebagai wahyu pertama, ayat pertama turun kepada Nabi Muhammad SAW dan sekaligus meresmikan, itu pelantikan resmi Nabi Muhammad bin Abdullah bertukar menjadi Muhammad Rasulullah. Turunnya itu di Dua Hira itu tidak dikatakan oleh pendapat pertama ini sebagai Lailatul Qadar, sebab Lailatul Qadar turunnya yang sekaligus tadi. Nah, disinilah nanti perbezaan pendapat tadi. Jadi habis berlaku 17 Ramadan diperingati sebagai Lailatul Qadar itu macam mana? Itu sempena. Jadi mengikut pendapat ini, Lailatul Qadar itu berlaku sekali atau tiap tahun atau tiap minggu. Lailatul Qadar menurut pendapat yang pertama ni, ni. Lailatul Qadar itu berlaku sekali. Lailatul Qadar maknanya malam Qadar. Yang nilai dia berapa kata Quran? Lebih baik daripada 1000 bulan. Ini berlaku sekalikah ataupun tiap tahunkah? Sehingga tiap 17 Ramadan kata satu pendapat, atau menurut pendapat ini yang secara ilmiah ya. Menurut pendapat ini sekali atau setiap tahun? Sekali. Ya, sekali. Jadi turunnya Al-Quran di Gua Hira dipanggil Lailatul Qadar atau bukan? Bukan. Habis kenapa tiap tahun ada Lailatul Qadar? Tiap Ramadan. Nah, disinilah keistimewaan rahmat Allah pada kita. Walaupun Lailatul Qadar itu berlaku hanya sekali, tetapi nilai keberkatannya oleh Allah diulang-ulang setiap tahun pada bulan, dan itu hanya bagi umat akhir zaman. Itu hanya sekali, tapi nilai keberkatan macamlah hari kemerdekaan Malaysia, berapa kali? 10 kali atau sekali? Sekali. 31 Ogos 5. Apa yang setiap 31 Ogos tu berharap tu apa tu? Oh, itu peringatan. Macam itulah. Tapi nilai keberkatannya, di mana satu malam Allah berfirman lebih baik dari 1000 bulan, itu oleh Allah diulang-ulang kepada itu setahun sekali. Yani ada pada bulan Ramadan. Sebab itu Allah tak beritahu tepatnya tanggal berapa. Nabi pun tak jelaskan tanggal berapa. Tanggal 1 ke, 7 ke, 2 likur ke, 3 likur ke, 7 likur ke. Kan tidak tetap kan. Hanya Nabi galakkan, carilah keberkatan itu pada 10 malam yang terakhir. Lebih-lebih lagi pada malam-malam ganjil. Itu yang pertama. Jadi ada 3 marhalah. Ada 3 marhalah. Baik, pendapat yang B lebih kurang sama. Ini A. Kita tidak tahu mana yang betul karena ini pendapat, dan yang berdepan itu tidak jadi saksi waktu itu.
Hanya berdasarkan apa yang dia fahami. Pendapat yang pertama, 3 marhalah juga. Apa namanya? Dua marhalah, bukan 3. 2 saja. Marhalah yang pertama, daripada Al-Baitul Ma'mur ke Baitul Izzah. Itu ya. Dan ini turunnya sekaligus. Anzala ke nazala? Anzala. Baik, tadi sudah jelaskan. Kalau jangan catat, tulis apa yang saya kata ya, jangan tulis ini, nanti tak faham ni apa ke benda ni. Tak faham ni. Yang kedua ini, pendapat yang kedua, turunnya Al-Quran itu 2 marhalah sahaja. Bukan 3. 2 fasa saja. Fasa pertama, yakni turunnya Al-Quran daripada Baitul Ma'mur, kerana Quran itu berada yang ada Baitul Ma'mur sama dengan Allah Mahfuz. Bagi para kedua ni sama. Di Allah Mahfuz pun boleh, di Baitul Ma'mur pun boleh, turun ke Baitul Izzah, langit yang pertama, turun sekaligus. Nah, masa turunnya Al-Quran daripada Baitul Ma'mur atau Allah Mahfuz ke Baitul Izzah, sekaligus itulah namanya Lailatul Qadri. So, sekali ke tiap tahun? Sekali juga. Faham ya? Dan yang kedua, fasa kedua, daripada Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus atau beransur-ansur? Anzala atau nazala? Nazzala, selama 22 tahun lebih. Jadi turunnya Al-Quran beransur-ansur, sikit-sikit, 1 ayat, 2 ayat, 5 ayat, paling banyak 10 ayat kepada Rasulullah SAW, bermula pada Iqra hinggalah ayat terakhir di pelbagai tempat, di Madinah, di Makkah, musim sejuk, musim panas, kalah perang, menang perang. Masa turunnya Al-Quran itu, walaupun pada malam hari, Nabi menerima pada malam hari, tidak disebut sebagai Lailatul Qadar. Lailatul Qadar sudah lepas. Habis yang tiap tahun itu, saat ini, nilai keberkatan. Kedua pendapat ini sama. Lailatul Qadar hanya sekali. Yang setiap tahun pada bulan Ramadan, Nabi suruh kita mencarinya itu, yakni kerana Allah menjadikan nilai keberkatan Lailatul Qadar yang lebih baik dari 1000 bulan itu oleh Allah diulang-ulang bagi umat Nabi Muhammad. Jadi bukan setiap 17 Ramadan turun, bukan. Sikit. Faham ya? Ini ada 2 pendapat ini. Kita tidak tahu mana yang betul. Hanya nampaknya ada persamaan, persamaannya yakni Quran turun Lailatul Qadar hanya sekali. Mungkin yang pertama yang betul, Lauh Mahfuz, Baitul Ma'mur, sebab bagi yang pada pertama, Lauh Mahfuz dan Baitul Ma'mur itu 2 benda yang berbeza. Lauh Mahfuz sangat luas, berisi segala-galanya. Dan salah satu daripada isinya ada namanya Al-Baitul Ma'mur. So, Quran yang asalnya di Lauh Mahfuz dipindah sekaligus. Bahasa Arabnya nuzul, nuzul turun. Sebenarnya turun tidak harus difahami jarak ya Mas kan. Turun itu maknanya dipindahkan sesuatu dari suatu tempat yang lebih tinggi ke tempat yang lebih rendah, makomnya begitu. Sebab makom kan berbeza-beza. Dan daripada Baitul Ma'mur yang ada di langit yang ke-7 diturunkan ke Baitul Izzah, berada langit yang pertama, sekali harung. Turunnya itulah pada malam itulah disebut Lailatul Qadar. Nilainya luar biasa itulah. Adapun daripada Baitul Izzah, di situ ada Al-Quran 30 juzuk tu. Jadi Jibril membawa Al-Quran kepada Nabi atas perintah Allah. Sikit-sikit itu diambil daripada
Mana? Baitul Ma'mur atau Baitul Izzah? Baitul Izzah sikit. Bermula pada Nabi dapat di Gua Hira itulah. Itu tidak disebut Lailatul Qadar. Lailatul Qadar sudah lopas. Bermakna Al-Quran secara umum kalau boleh kita ringkaskan, turunnya Al-Quran ini ada dua marhalah secara umum lah. Dipindahkannya daripada Lauh Mahfuz atau Baitul Ma'mur ke Baitul Izzah, daripada Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad SAW. Pindahnya Al-Quran daripada Lauh Mahfuz atau Baitul Ma'mur ke Baitul Izzah, yakni sekali harung. Quran kata anzala. Ya, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Itu sekaligus lah tu. Adapun turunnya Al-Quran atau pindahkannya Al-Quran daripada Baitul Izzah kepada Muhammad SAW sikit. Al-Quran gunakan kalimah nazzala. Contohnya inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna 'alaikal Qur'ana tanzila. Surah Al-Insan ayat 23 itu ada. Itu yang turun sikit-sikit. Nah, orang kafir kata, kenapalah sikit-sikit? Kenapa tak daripada Allah? Kalau ia pun daripada Allah Mahfuz gedebung kepada Muhammad 30 juzuk. Kan seronok, senang. Tak payah tunggu-tunggu. Inilah pahaman ulama. Jadi mereka berbeza pendapat dalam hal ini, tapi nampaknya tak begitu banyak berbezanya. Ini tentang marahilu nuzulil Quran, fasa penurunan Al-Quran. Ada 3 fasa lah. Kalau ikut A, ikut B 2 fasa aja. Kalau ikut jamaah, ikut berapa fasa? Sekali ke 2? Mana-mana. Bagus, itu jalan yang paling selamat. Dan yang lebih selamat lagi, wallahu a'lam. Itu paling selamat itu. Selamat paling selamat. Ambil jalan yang paling selamat. Baik. Sekarang yang kedua, bagaimana Quran itu turun kepada Rasulullah SAW? Kan Quran itu firman Allah ya mas sekalian ya. Firman Allah. Gaib atau nyata Allah Subhanahu Wa Taala? Allah itu nyata atau gaib? Gaib. Mana Allah tak nyata? Allah itu al-batin atau az-zahir? Di situ bingung. Ya tak apalah, mungkin suatu hari jemaah akan buat kajian lebih dalam. Allah tu batin ke zahir? Batin, pasal tak nampak kan? Tapi Allah sendiri kata dalam Al-Asmaul Husna, waz-zahiru wal batin. Itu dalam surah Al-Hadid sudah kita pelajari itu ya. Jadi jangan tanya saya. Al-Hadid sudah dipelajari. Rujuk aja. Allah kata dia, Allah itu az-zahir. Zahir mana yang nyata. Zahir itu nyata. Wal batin. Tapi Allah juga yang macam mana sifat Allah tu macam apa? Macam bersifat apa? Yang zahir dan yang batin. Yang zahir. Itu luar biasa, itu tidak mudah ya mas sekalian. Sehingga ulama salaf dan khalaf pun berbeza dalam memahami. Ada yang kesimpulan yang mudah. Allah itu zahir. Karena terlalu zahir sehingga kita tak nampak. Benda ini kalau terlalu nampak, sangat jelas, akhirnya menjadi tak nampak. Betul tak betul? Matahari zahir atau batin? Terang atau nyata? Sangat nyata kan? Coba jamaah tengah hari, sebenarnya matahari terik ya. Tak ada mendung ya. Pandang matahari dengan mata terbuka, jangan tutup mata, jangan pakai spek, jangan pakai kain. Berapa lama kita boleh nampak matahari nampak keluar? Hanya beberapa saat kan? Ya okey, 1 minit lah. 1 jam tak kedip-kedip. Buta. Kenapa tiba-tiba jadi tak nampak? Terlalu terang.
Tak tahulah, itu yang bagi tahu saya itu pakar apa namanya dia, ya ada background ilmu zoologi. Ilmu binatang apa ni, cerita tentang ini. Saya tanya, dok, ni apa, kelawar itu jarang yang apa terbang siang hari, kerja apa siang tidur je, malam baru ya, sebab kalau siang hari dia tak nampak, terang tak nampak, gelap baru tengok. Bila terlalu terang malah tak nampak. Tanya kelawar. Jadi Zohir itu benda terlalu terang tak nampak. Dari depan ada spotlight kita, lalu ada benda depan kita tak nampak. Baik, Allah itu ghaib, itu pasti. Ghaib, ghaib mutlak. Nabi Muhammad ghaib atau syahadah? Berada di alam ghaib atau alam syahadah Nabi Muhammad? Syahadah, nyata. Boleh dipegang, boleh dengar suaranya, boleh. Macam mana Allah menyampaikan wahyunya, Allah itu ghaib, kepada Nabi Muhammad SAW yang nyata? Macam mana tu? Maha ghaib, malaikat pun ghaib kan? Malaikat ghaib, tapi kegaiban malaikat taklah sama dengan kegaiban Allah lagi yang maha ghaib. Malaikat sebenarnya tidak ghaib bagi malaikat yang lain. Malaikat Jibril itu tidak gaib bagi malaikat Israfil. Tanya Israfil. Semalam jumpa itu Jibril itu duduk tu. Alam kubur gaib bagi kita. Bagi kita gaib, tapi coba tanya atuk orang yang sudah di sana. Tak gaib. Jadi macam mana Allah menyampaikan, Allah yang maha gaib menyampaikan wahyunya yang gaib kepada Nabi Muhammad SAW yang nyata. Macam mana tu? Jamaah sekalian, nah di sinilah. Ini ilmu yang kedua, yang kedua ini pertama tadi. Baik, yang kedua, yakni bagaimana Allah bercakap, berkata, menyampaikan firman-Nya kepada Nabi Muhammad SAW atau pada nabi-nabi yang lain lah. Mari kita cari jawapannya. Tolong buka Al-Qurannya, surah Asy-Syura. Syura, mesyuarat. Makna surah itu mesyuarat, musyawarah bahasa Al-Quran. 4:2. Ayat 5:1. Ini jawapannya. Jadi kalau kita ditanya, awak kata Allah tu gaib, Muhammad tu nyata, manusia biasa. Macam mana Allah menyampaikan firman-Nya pada Muhammad? Kan dia maha gaib kepada makhluk yang nyata. Memang tak ada persamaan pun. Jawapannya ini. Syura 5:1. Sudah ya? Wa ma kana li basharin ayyukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi'idnihi ma yasha'. Innahu aliyun hakim. Wa makana, dan tidak adalah, tak layak. Wa makana, dan tidak adalah layak, li basharin, bagi seorang manusia. Bashar manusia. Kalau insan? Insan? Terjemahan insan? Melayunya? Manusia. Basharun? Apa bezanya? Ada yang iya, basharun itu merujuk kepada manusia dari segi fizikalnya, yang tercipta daripada tanah itulah, yang ada tangan, ada kaki, ada kulit, ada tulang, ada rambut itulah, yang boleh jatuh, boleh patah. Nah, itu basharnya. Jadi kita dengan orang lain dari basyariahnya sama ataupun berbeza?
kita manusia ni dari segi basyariahnya dengan orang lain sama atau serupa? Serupa? Sama lah, tak kira lah lelaki ke perempuan ke, orang hitam ke, orang putih ke, hidung mancung ke depan ke, mancung ke sebelah ke, sama. Lalu kenapa orang membanggakan fizikalnya benar orang lain, membanggakan warna kulitnya? Itu salah besar tu. Nabi kata itu sifat jahiliyah. Sementara insan jadi manusia daripada unsur ruhaniyahnya, jiwanya. Itu yang beza. A insan, B insan, tapi pasti tidak sama. Sebab jiwanya ada naik, ada turun, ada baik, ada tak baik, ada kotor, ada bersih. Sebab itu bila Allah nak perintahkan manusia untuk buat satu-satu perbuatan atau meninggalkan satu-satu larangan, kan, Allah pasti panggil ya ayuhan nas atau insan. Bila Allah tentang rugi ataupun berjaya, Allah cerita tentang rugi dan berjaya. Itu Allah kaitkan kerugian dan kejayaan kepada bashar atau insan. Insan atau bashar? Mesti insan. Kan innal insana lafi khus, tidak ada innal bashara. Sebab bahasa ini fizikal. Yang rugi, yang celaka, yang bahagia, dapat surga, dapat pahala. Nanti insannya, basarnya jadi tanahnya masih lain. Ya. Badan orang mukmin jadi tanah, badan orang kafir pun tanah jadi tanah. Jadi Allah berfirman, tak layak bagi seorang manusia ayyukallimahullah. Allah bercakap, berkata-kata dengan orang itu. Tak layak, tak mungkin maknanya. Kalau dalam bahasa ini sebenarnya tidak mungkin ya. Tidak mungkin ada seorang manusia yang Allah ajak bercakap-cakap dengannya. Tak mungkin. Illa kecuali. Inilah. So ada 3 cara rupa-rupanya Allah berhubungan dengan bercakap dengan manusia. Illa kecuali. 1. Wahyan. Apa tu? Berdasarkan wahyu. Nombor 2, au miwarai hijabin. Allah menyampaikan kehendaknya kepada manusia atau hambanya melalui wahyu. 1. Yang kedua, Allah menyampaikan apa yang dikehendaki kepada hambanya miwarai hijabin, dari belakang tabir, walai hijab. Maknanya antara Allah Subhanahu wa taala dengan makhluknya yang Allah hendak ajak berkata-kata dengannya ada hijab. Ya, hijab tak perlulah difahami sebagai pelangsir ke, janganlah. Penghalang ya, mana ada pertama. Itu nombor 2. Au, yang ketiga, yursila rasulan. Allah mengutuskan seorang rasul. Siapa maksud ni? Rasul ni? Nabi itu orang yang Allah ada bercakap. Takkan Allah mengutus manusia untuk manusia? Malaikat mah. Siapa nama malaikat yang Allah tugaskan untuk menyampaikan wahyunya pada manusia? Ya, namanya Gibril. Gabriela. Jibril. Allah memilih seorang malaikatnya, dilantik menjadi utusannya. Fayuhiya, lalu mewahyukan. Malaikat itu menyampaikan, mewahyukan kepada manusia yang dipilih oleh Allah biiznih, dengan izin Allah. Jadi bukan semau Jibril tidak boleh sesuka hati ya. Ma yasha, apa yang Allah kehendaki. Katalah Allah menghendaki, suruh Jibril sampaikan ini wahyuku. Wahyuku ini ada 3 poin. Sampai pada si fulan, yang mesti disampaikanlah hanya 3 poin pada si fulan. Jibril tak boleh menokok tambah jadi 4. Atau Jibril menyampaikan, fulan ya Allah, fulan tu saya tak suka, saya yang fulanah suka. Tak boleh. Jibril itu hanya utusan. Innahu aliyun hakim. Sesungguhnya Allah itu maha tinggi, lagi maha bijaksana.
So, ada berapa cara Allah bercakap-cakap, berkata-kata, mereka kehendaknya pada hambanya dalam ini? Ada 3 cara. Tidak lebih. Yang pertama tadi apa? Wahyu. Melalui wahyu. Ada yang masih ingat apa makna wahyu? Pengertian wahyu ada yang masih ingat? Wahyu dalam bahasa Arab. Diberi ilham. Dengan diberi ilham. Wahyu sama dengan ilham Atau mimpi. atau mimpi. Wahyu mimpi, wahyu ilham. Boleh, silakan yang lain. Apa pengertian wahyu? Wahyu. Dulu sudah dijelaskan. Ya, sudah. Ya. Saya yakin jamaah sebenarnya tidak lupa, hanya malu nak jawab saja. Allahu Akbar walillahil hamd. Jangan malu-malulah. Bukan uang lain. Bukan uang lain. Bukan sehari dua. Buatlah macam rumah sendiri. Al-wahyu. Bahasa Arab ni. Bahasa Melayu pun wahyu kan? Bahasa Melayu. Huwa, ini definisi dia. Huwa, dia. Isyaratun. Isyarat. Syari'atun. Apa tu? Isyaratun syari'ah. Mana syari'ah? Sur'ah. Pantas, cepat, laju. Sari. Kan orang Arab kalau suruh laju-laju kan apa? Kalau hariab itu kan surah. Isyarat dengan pantas, laju. Jadi karena lajunya isyarat atau arahan yang dikehendaki oleh Allah kepada hambanya yang dipilih, karena sangat laju, sehingga yang menerima isyarat itu pun tak perasan, tak tahu macam mana dia tahu. Sebab tahu dah tahu. Dalam Al-Quran surah An-Nahl, surah Lebah, betul? Dalam surah Lebah Allah berfirman, wa auha rabbuka ilan nahli. Terjemahannya apa tu? Wa auha rabbuka ilan nahli. Dan Tuhanmu mewahyukan atau mewahyu kepada lebah. Anittakhidhi baitan, hai lebah, buatlah rumahmu. Kalau kamu udah buat rumah, sarang mana sarang lebahnya? Ya, buatlah di atas pokok, atas gunung, bukit, jibal, pokok, atau bangunan yang dibuat oleh manusia. Lalu lebah pun pandai buat sarang kan? Dan sarang lebah itu dianggap sebagai sarang yang tercanggih jemaah sekalian. Kan bangunan yang bentuk ya arsitektur yang paling canggih, yakni lebah itulah. Dari serba-serbinya. Kan ada berlubang-lubang, satu bulatan dan rupanya ada bilik-bilik dan biliknya semuanya apa tu? Heksagonal. Apa nama itu? Heksagonal maknanya segi 6 ya. Segi 6 sama satu. Dan buatnya bukan ini dari sini bekerja dia jantung. Pertanyaannya, ramai sekarang pakar lebah kagum dengan kepintaran lebah. Kalau kita tanya lebah, bah, awak begitu pandai dari segi bina, berkisah begitu bina, cari makanan pandai, hanya pilih nektar yang bagus untuk ini. Dari mana awak belajar? Coba tanya lebah. Saya tak tahu. Sebab tahu-tahu saya tahu. Tahu-tahu saya tahu. Nah, inilah namanya wahyu. Jadi Allah menyampaikan ilmu itu dengan sangat pantas sehingga yang menerimanya pun tak sedar, tak tahu macam mana dia tahu, sebab tahu-tahu dah tahu. Itu namanya wahyu. Ibu Nabi Musa setelah melahirkan Nabi Musa dibingung, mengkhawatirkan keselamatan putranya. Karena maklum Nabi Musa lahir ketika Fir'aun sedang menguatkuasakan undang-undang yang sangat zalim. Yakni apa undang apa itu?
Kalau bahasa modern apa tu? Ethnic cleansing. Dulu Serbia apa namanya, itulah. Kan? Jadi bingunglah. Aku nak susukan anakku di rumah, takut nanti ada tentera Fir'aun datang ke rumah. Aku nak alirkan diri ke luar negeri, ke negeri mana, pasport tak ada. Aku ni perempuan, macam mana, bingung. Ketakutan, bingung. Tiba-tiba Allah bagi wahyu pada ibu Nabi Musa agar dia buat peti, tabut, dan suruh letakkan Musa, yang baby Musa ni letak dalam peti, lalu peti ni ibu Nabi Musa tahu. Bukan makna Jibril datang, ibu, you buat peti ya, mana cari kayu, tak payah. Bukan dialog. Itu namanya wahyu. Dan yang menerima wahyu tidak semestinya manusia. Hatta hayawan, contohnya lebah pun dapat. Jadi kalau setiap yang dapat wahyu adalah nabi, ya tak betul lah. Kalau itu nak lebah ni nabi dia. Itu maknanya wahyu. Apa? Wahyu isyaratun syariah. Ini tingkat yang tinggi. Ada tingkat rendah sikit. Isyaratun syariah itu ilham contohnya. Nah, itu rendah sikit. Ilham termasuk syariah, tapi kepantasannya, ya mungkin ilham dapat diperoleh seorang karena renungan terlebih dahulu. Renungan dahulu, mungkin. Itu namanya wahyu. Jadi, ini yang pertama. Cara Allah menyampaikan kehendaknya kepada hambanya melalui cara wahyu. Wahyu mana isyarat. Ya, mungkin jamaah seringkali dapat wahyu. Ilham ya. Apa ilham? Tapi sebab tak tahu dari mana tahu. Sebab tahu-tahu dah tahu. Senang. Itulah wahyu. Yang kedua tadi macam mana? Allah bercakap dengan hambanya Meu warai hijabin, dari belakang, antara, yakni mana, antara Allah yang hendak menyampaikan kehendaknya dengan makhluk yang dipilihnya untuk menerima arahannya, Allah sampaikan meu warai hijab. Dan contoh dalam Al-Quran, Nabi Adam alaihissalam itu pun Allah menyampaikan firman-Nya kepada Adam meu warai hijab, tidak melalui perantaraan malaikat. Begitulah maksudnya. Jadi Allah bercakap langsung kepada hamba-Nya yang dikehendaki tanpa perantaraan malaikat. Bil ghairi wasitah. Kata Ibnu Katsir, tanpa perantaraan, secara langsung, tetapi ada apa? Hijab. Contohnya yakni cakap Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Adam alaihissalam. Ini ada dalam apa namanya? Hadis Nabi ya, yang diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dan nilai sahih oleh Suhaib Al-Arnaud daripada Abi Umamah, anna rajulan, ada seorang laki tanya pada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, an-nabiyyun kana Adam? Adakah Adam itu seorang nabi, ataukah adakah seorang nabi itu satu saja adalah Adam? Jawaban Nabi, na'am. Iya. Na'am. Huwa mukallamun. Adam itu adalah nabi yang Allah pernah ajak berkata-kata, bercakap-cakap dengannya. Artinya, percakapan Allah dengan Nabi Adam tanpa perantaraan Jibril. Tetapi miwarai hijab. Kan dalam surah Al-Baqarah yang kita baca kisahnya tu, Allah berfirman pada Adam, wa idh qulna lil Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Adam, awak dan ajak bini sekali tinggal di surga ya. Dan makan ajalah apa yang nikmati, apa yang nikmat yang ada di surga. Tapi yang satu ini jangan. Itu kan Allah berkata dengan Adam tu ya. Inilah namanya kalama, tanpa perantaraan Jibril. Itu Adam orang pertama. Kedua, kita lihat juga dalam Al-Quran kisah Nabi Musa alaihissalam. Ketika Allah panggil, di mana tempatnya ya?
Bukit Tursina atau kaki Bukit Tursina sebenarnya, di bawah bukan di atas bukit ya. Ya, di kaki Bukit Tursina, di satu kawasan atau lembah. Lembah itu namanya tempat di mana Nabi Musa dipanggil oleh Allah. Allah berdialog dengan Musa tanpa perantara Jibril. Nama lembah itu namanya Tua. Tua kan memang sudah dah lama, kalau baru namanya muda. Innaka bil wadil muqaddasi Tua, dalam surah Al-Taha. Musa, tanggalkan kedua kasutmu, capal kamu, karena sekarang kamu berada di satu lembah yang disucikan, Tua namanya. Lalu Allah menyampaikan firman-Nya, wahyunya pada Musa tanpa perantaraan Jibril. Tetapi Allah sampaikan itu miwarai hijabin. Wa kallamahu rabbuhu. Allah bercakap dengan Musa. Ini contoh yang kedua, cara Allah berkomunikasi. Dan yang ketiga contohnya, yakni Nabi kita Muhammad SAW lah, yang Allah pernah ajak bercakap-cakap secara langsung tanpa perantara Jibril. Bila itu agaknya? Saya yakin dah dengar semualah di majlis-majlis kuliah macam mana. Masa Mi'raj. Masa Nabi Mi'raj itulah, dalam hadis Bukhari Muslim yang ya Allah ulang alik jumpa Musa, panjang hadisnya, menerima wahyu ibadah solat tu kan. Dipanggil seorang diri, Jibril tertinggal. Ya, Jibril tinggal tu Sidratul Muntaha, tak boleh naik. Nabi tanya pada Jibril, ya Jibril, kenapa engkau tidak sertai aku? Kenapa? Allah tidak izinkan aku naik. Aku hanya diizinkan tempat ini saja. Jika aku memaksakan diriku untuk terus mengikuti engkau, wahai Muhammad, niscaya tubuh badanku akan terbakar. Jika Jibril yang berbadan cahaya itu pun terbakar, ya apa yang ada alam apa agaknya itu? Jibril itu berbadan cahaya, jemaah sekalian, bukan berbadan api. Ya. Tapi Nabi Muhammad dengan kehendak Allah, walaupun tubuh badannya tercipta daripada tanah, terus naik ke alam yang lebih tinggi, tapi tidak terjejas sama sekali kesehatannya, menerima langsung wahyu daripada Allah tanpa perantara Jibril. Tetapi antara Nabi dan Allah Subhanahu Wa Taala masih ada hijab. Itu contoh yang mudah. Faham ya? Itu yang kedua, cara Allah yang kedua menyampaikan. Cara yang ketiga apa tadi dalam surah tadi? Di sana yang ketiga, Allah mengutus malaikat Jibril. Jadi melalui perantaraan Jibril. Jadi Allah sampaikan wahyunya kepada Jibril, lalu Allah perintah Jibril menyampaikan wahyunya kepada siapa daripada Nabi yang dia kendaki. Kalau pada Musa, Musa lah. Kalau pada Nuh, Nuh lah. Kalau pada Muhammad, Muhammad lah. Baik. Dari sekian banyak wahyu yang firman Allah yang Nabi terima, contohnya Al-Quran lah. Contohnya Al-Quran yang sedang kita pelajari ini, 30 juzuk ini. Agak-agak Allah menyampaikannya kepada Muhammad daripada 3 cara tadi, mana yang paling banyak? 1, 2, 3. Quran sampai pada Nabi. Melalui cara yang ketiga, yakni melalui cara apa? Jibril alaihis salam. Jibril alaihis salam. Itu kebanyakannya ya, jemaah sekalian. Pernahkah Nabi SAW dapat wahyu daripada Allah dengan cara yang kedua tadi sudah. Cara yang pertama? Ya. Cara yang pertama, pernahkah Nabi mendapatkan apa yang Allah kehendaki melalui cara yang pertama? Kan ada 3 cara kan? Dengan wahyu, dengan warai hijab, dengan perantaraan Jibril. Agak pernah Nabi mengalami ketiga-tiga ini? Ya. Tidak. Ya tidak. Ya. Hanya saja kebanyakan daripada wahyu yang Nabi terima atau firman Allah yang Nabi terima daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui cara yang ketiga. Yang ketiga. Pernah Nabi SAW, jemaah sekalian,
Ya, dalam surah yang Masya Allah ya, sering Nabi ini bila dapat ayat kadang menangis begitu kuat, ketakutan. Kadang-kadang Nabi mendapat surah itu tersenyum, gembira sekali. Gembira sekali. Ada kesan daripada wahyu yang baginda terima itu sangat besar sekali. Sehingga menyebabkan Nabi kadang-kadang menangis sangat lama. Dan kadang-kadang baginda tertawa, tersenyum, keriangan. Baik, sekarang karena yang paling banyak cara yang Nabi dapat daripada Allah tu melalui cara ketiga, yakni melalui perantaraan Jibril alaihissalam. Pertanyaan berikutnya, Jibril ni makhluk gaib atau makhluk nyata? Gaib, betul? Gaib ya, gaib. Gaib mutlak atau gaib nisbi? Jibril gaib mutlak atau gaib nisbi? Nisbi relatif? Mutlak absolut? Nisbi atau mutlak? Jibril. Mutlak atau nisbiyun? Nis. Mudbi atau nislak? Nisbilah. Nisbi itu mana relatif, gaib bagi kita. Jibril itu gaib bagi kita. Tapi adakah gaib bagi malaikat yang sekurang malaikat? Tidak. Ada Jibril ini anggap gaib bagi Nabi? Tak. Nabi berkawan dengan Jibril apa? Jadi bagi Nabi biasa jumpa Jibril itu, biasa berborak, biasa. Bahasa kita lah. Kalau Jibril biasa borak dengan Nabi, kenapa Jibril tak mau berborak dengan kita? Kita belum bersedia. Sebab kalau Jibril mau berborak pun, kita tak mampu nak berborak. Kita sudah lama pingsan. Saya Jibril pingsan, tak jadi borak. Nah, karena Jibril ni alam gaib, walaupun gaib nisbi jemaah sekalian, tercipta daripada nur. Masya Allah, ketua malaikat. Nabi Muhammad ni manusia biasa seperti kita, tercipta daripada tanah. Cara Allah menciptanya pun sama dengan kita, melalui beberapa peringkat dalam perut ibu baginda. Ada beberapa fasa lah, nutfah jadi alaqah jadi mudghah, ada tulang. Jadi adalah melalui fasa-fasa dalam perut tu namanya, perkembangan bayi dalam perut, melalui fasa perkembangan tu kan tidak sekaligus jadi baby berjalan-jalan dalam perut, tak ada kan. Yalah, fasnya dalam fasa itu, ketika fasa embrionik inilah. Ini mesti ada sama dengan kita. Bila sama dengan kita, saya Jibril ini makhluk gaib, walaupun gaib nisbi, tercipta daripada nur. Macam mana cara Jibril berkomunikasi dengan Nabi? Macam mana Jibril menyampaikannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ini ada cara juga. Ini perlu kita ketahui juga. Ini berkait saja dengan nuzul Quran juga. Macam mana cara Jibril agar menyampaikan Quran kepada Muhammad? Lainlah kalau menyampaikan Quran itu Nabi Muhammad kepada Abu Bakar. Panggil Abu Bakar, malam tadi saya dapat ayat bunyi begini. Senang. Duduk samalah di satu tempat. Nak tolong catat ya, senang. Tapi Jibril gaib. Nabi Muhammad di alam yang zahir, yang syahadah. Macam mana agaknya? Kaifa yatalaqqan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-wahya min Jibril. Kalau dalam ilmu ulumul Quran, macam mana cara Nabi menerima wahyu daripada Allah melalui Jibril. Yang pertama, ya mas sekalian, yang pertama, ayan salihan Nabi sallallahu alaihi wasallam min halati syarifatil adiyati ila halatin ukhra. Cara yang pertama begini ya, ringkas saja.
Nabi akan apa ya? Kalau insalakha itu kalau mana asalnya sebenarnya menanggalkan ya mas kalian. Menanggalkan, tapi takkan diartikan menanggalkan ya. Takkan artinya berpindah. Saya tidak tahu bahasa yang tepat. Yang pasti beginilah, Nabi akan berpindah daripada alam basyariah. Nabi ini kan manusia biasa kan, alam basyariah, kepada alam malakiyah. Nabi mengubah keadaannya daripada alam basyariah. Alam basyariah mana alam? Alam nyata, alam manusia lah. Bila ada orang bercakap, nampak orangnya, dengar suaranya, boleh dipegang, boleh. Nah, ini alam kita. Berpindah kepada alam malakiyah. Alam malakiyah mana alam? Malakut. So, luar biasa ini susahnya. Karena Nabi perlu mampu mengubah, berpindahkan keadaannya daripada alam basyariah ke alam malakiyah. Jadi Jibril berada di alamnya yang asal, dan Nabi pula kena masuk atau kena naik, meningkatkan. Dan ini kemampuan yang Allah berikan kepada Rasulullah. Cara seperti ini cara yang paling susah sekali bagi Nabi, paling berat sekali bagi Rasulullah. Dan wahyu-wahyu yang disampaikan oleh Jibril nanti kepada Nabi biasanya wahyu yang sangat-sangat berat, yang sangat-sangat berat. Yang ini dinyatakan banyak sekali dalam hadis Aisyah umpamanya. Sampaikan wa wahalatihil malakiyah. Nabi sudah berjaya mengubah keadaannya daripada alam basyariah ke alam malakiyah, malakiyah. Wa fi hadhil halati qad yasma'u indal maji'il wahyi. Dan dalam keadaan seperti ini Nabi sering kali mendengar datangnya wahyu melalui Jibril itu sautun syadidun, suara yang sangat kuat. Kasol solatil jaros. Jaros itu lonceng yang dibunyi itu. Sol-solah maknanya apa? Tahu lonceng yang kling. Kalau dibunyikan macam mana bunyi dia tu? Kling. Nah, suara lonceng itu namanya sol-solah bahasa Arabnya. Jadi macam buat suara lonceng yang gunung-gunung kling klong, tahulah apa punya. Bising. Itu didengar oleh Rasulullah. Dan Nabi tahu bahwasanya ini mesti wahyu yang sangat berat. Yang sangat berat sekali. Ahyana samaul khadirun, bahkan sahabat yang ada di sekelilingnya pun kadang-kadang pernah mendengar suara itu kadawin nahal, seperti mana suara lebah. Apa? Suara lebah apa? Ya, macam itulah. Dalam bahasa dipanggil dawiyun. Okeylah, kalau kambing mengembik, ayam berkokok, burung berkicau, harimau mengaum, anjing menyala, lebah nah itulah itu. Mengapa tu? Lebah susah kan? Ada bahasa Arabnya namanya dawiyun. Kalau untuk lebah dawiyun. Dawi itu mana suara lebah yang ialah kambing mengembik, anjing menyala, ayak jantan berkokok, burung berkicau, lebah sahabat dengar, suara apa ini? Tapi Nabi mendengarnya macam suara lonceng yang sangat kuat. Dan biasanya kata Aisyah radhiyallahu pernah berkata, masa itu di Madinah musim sejuk, musim syita. Syita itu sejuk. Kalau fanas saif, rihlata syita iwas saif. Syita sejuk, saif fanas. Musim sejuk, tiba-tiba Nabi meletakkan kepala baginda, kata Aisyah, di hari baanku. Terasa berat olehku kepala Nabi yang berat sungguh, dan Nabi berpeluh-peluh dahi dia. Wahal musim sejuk. Nabi pernah menunggang untanya. Menunggang unta. Ketika Nabi dapat wahyu ketika seperti ini, yang isinya berat, yang Nabi terpaksa meningkatkan keadaannya daripada alam basyariah ke alam malakiyah, unta yang kuat itu pun terburika, terduduk apa? Unta terduduk ya. Bila berdiri kemudian sampai ya, duduklah mana? Unta duduk ya? Duduk bersila. Itu menunjukkan betapa beratnya. Jadi
tattahidun Nabi SAW halatan syadidatan ruhaniyatan. Nabi akan mengalami satu keadaan, suasana, kondisi kejiwaan yang sangat berat. Yang sangat berat. Yaghibu fiha amma haulahu. Tapi orang yang ada sekelilingnya tidak merasakan apa-apa. Wadhkulu jismuhu. Tiba-tiba jasad Nabi terasa berat. Sehingga unta pun tak sanggup nak apa tadi? Membawa tadi. Terpaksa terduduk tadi lah. Paha Aisyah pun terasa sangat berat. Dan Nabi berpeluh-peluh. Hatta latakadu naqah ala tiyarkuba tabruqiyah. Tadi saya sampaikan. Dan ini yang dinyatakan oleh Al-Quran dalam surah Al-Muzammil ayat yang kelima. Surah Al-Muzammil ayat yang kelima. Coba perhatikan. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Ayat yang kelima, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Apa tu? Apa artinya? Inna sesungguhnya kami sanulqi, kami akan campakkan. Tengok bahasa pun bukan kami akan berikan. Al-Qayyuk itu mencampak, menunjukkan bahawa pergerakan sesuatu, gerakan sesuatu yang nak diberikan itu sangat laju, tercampak kan, macam dibalingkan begitu, dan melekat pada objeknya. Tiba-tiba saya katakan Al-Qayyuk ini, katalah saya baling batu kerikil ke dinding yang masih basah, plasternya belum kering. Maka batu kerikil yang saya campak ke dinding yang ada plaster yang belum kering, kerikil itu melekat ke dinding tadi. Melekatnya kerikil di dinding itu namanya Al-Qayyulki. Benda yang saya campak melekat pada tempat yang menjadi sasarannya. Jadi Quran, Allah kata kami akan campak, mana dengan kelajuan yang sangat tinggi, melekat pada diri Nabi. Alaika atas engkau Muhammad, apa yang disampaikan oleh Allah itu? Qaulan thaqila. Apa itu? Perkataan yang sangat berat. Sangat berat. Dan ini sering kali dialami oleh Nabi. Bila ayat-ayat yang itu berkaitan dengan amaran. Tentang amaran yang keras-keras, tentang azab, tentang Allah yang sangat berat bagi Nabi. Satu di antara ayat yang sangat berat Nabi menerimanya, tapi itu firman Allah, ya kena diterima. Yakni surah Al-Lahab. Tabbat yada abi labi watab. Dan surah itu termasuk surah Makkiyah di awal-awal kenabian. Bapa saudara sendiri. Abu Lahab kan bapa saudara Nabi sendiri. Nabi sangat menyayangi. Bahkan Nabi berbesan dengan Abu Lahab. Nabi ini berbesan ya masih dengan Abu Lahab. Kedua anak lagi Abu Lahab itu pernah kahwin dengan kedua putri Rasulullah. Hasil perkahwinan Nabi dengan Khadijah Al-Kubra. Walaupun akhirnya diceraikan oleh anak Abu Lahab. Dan setelah dicerai dikawin oleh Utsman lah. Dikawin Ruqayyah, meninggal dikawin Ummul Kulthum. Di Utsman menjadi suami kepada dua putri Rasulullah. Tapi bukan dikawin serentak lah, kerana apa, yang seorang meninggal lalu kawin yang seorang. Pertama tukar tika lah. Ganti tika. Ya, kalau orang sekarang ganti kapet sebab sudah kaya. Dulu tiko aja. Kalau orang kampung ganti tiko, ini orang Bando ganti kapet. Jadi bayangkan, pak saudara sendiri besan pula. Sebab waktu itu larangan kawin campur beza agama belum ada, masih diharuskan. Abu Lahab pula termasuk orang yang sangat bergembira menyambut kelahiran Nabi. Kan? Tiba-tiba turun ayat, dan itu di awal kenabian Nabi, awal kenabiannya, turun ayat yang isinya Tabbat yada abi lahab. Itu sangat berat. Apa isinya itu? Tabiat itu apa maksudnya? Keputusan Allah bahwa Abu Lahab ni hingga bila-bila akan tetap kafir, tak akan masuk Islam walaupun sesaat, dan akan dihumban dalam neraka bersama istrinya. Berat sekali bagi Nabi.
sehingga Nabi berpeluh-peluh menerimanya. Inilah wahyu yang berat-berat seperti ini jamaah sekalian. Nabi terpaksa, istilahnya kena mengubah, kalau dalam bahasa Arabnya yakni insalakha itu kena menanggalkan sifat basyariahnya supaya dapat meningkatkannya kepada masuk alam malakiyah, dan itu sangat-sangat berat. Sangat-sangat berat. Sebab itulah ramai orang-orang kafir, kata orang orientalis sekarang, Nabi Muhammad Nabi itu bukan utusan Tuhan. Muhammad Nabi ini yani orang yang ada penyakit bawaan dari kecil, namanya penyakit epilepsi. Nabi Muhammad kata orientalis itu orang yang punya dijangkiti penyakit epilepsi. Apa bahasa namanya? Walau kasonya. Sawan ayam Oh, gila babi ya. Epilepsi. Bukti ya tengok sering pingsan, siksi pingsan begitu berdebul katanya dapat wahyu. Dia bukan pingsan. Nabi sebenarnya sedang menerima wahyu, berpindah daripada alam basyariah ke alam, dan itu luar biasa susahnya sekalian. Sangat-sangat berat. Jiwanya ya, jasadnya tetap manusia lah. Basyariahnya tetap, tapi insaniahnya boleh naik ke makom yang sangat. Ini cara pertama. Jadi dalam hal ini yang susah Jibril atau Nabi? Nabi lah. Jibril senang aja lah. Ibaratnya Jibril menyampaikan wahyunya dari rumahnya, Nabi tak payah pergi ke rumah Jibril. Jadi Jibril tak susah-susah lah. Nabi terpaksa bergerak. Subhanallah. Ini paling berat. Ini cara pertama. Cara yang kedua, ini lebih ringan. Ini lebih yang paling ringan. Di sebaliknya, atahawwala Jibril alaihissalam minal malakiyah ila suratil basyariyah. Jibril berubah daripada alam malakiyah ke alam basyariyah. Kalau dalam bahasa awam, Jibril pergi tinggalkan rumahnya, pergi ke rumah Nabi. Ini lebih ringan. Jibril datang berpindah pada alam malakiyah ke alam basyariah. Dan bila pindah ke alam basyariah, Jibril akan menjelma. Datang menemui Nabi akan menjelma sebagai manusia yang boleh dilihat. Tidak lagi berupa dalam bentuk asalnya, tapi menjelma menjadi manusia. Yang biasanya bila Jibril menjelma ini akan menyerupi sahabat Nabi namanya Dahyah Al-Kalbi. Ini orang yang sangat bertuah nih. Dahyah Al-Kalbi namanya. Inilah sahabat Nabi yang sering kali Jibril bila menjelma menjadi manusia menyerupai orang ini. Sehingga ramai yang fikir, itu Dahyah itu. Itu Dahyah tu. Tapi bukanlah. Tak bertuah macam mana. Dalam bahasa sekarang lah, Jibril makhluk yang paling suci itu berkenan mencemar duli, menjelma, menyerupai Dahyah. Dia tentu bukan orang sembarangan nih, orang yang biasa. Dalam sebab ini Nabi paling senang sekali, rileks menerima wahyu. Jamaah boleh baca tu dalam kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah. Kitab-kitab hadis 40 tu kan. Hadis yang pertama kan daripada Umar Khattab, bagaimana suatu hari ketika sahabat Nabi duduk dengan sahabatnya, tiba-tiba ada seorang lelaki berpenampilan yang tampan, bajunya serba putih, rambutnya tersikat rapi. Sahabat pun bingung, ini siapa ini? Kalau ini orang Madinah, kenapa tak seorang pun kami yang mengalinya? Jika orang ni orang jauh, tak ada tanda-tanda orang musafir, kan? Kemas, siapa orang ni? Lepas itu jumpa Nabi pula, dekat terus duduk depan Nabi, lututnya dilagakan dengan lutut Nabi. Lalu tanya pada Nabi, mal iman, mal Islam, mal ihsan. Setiap Nabi ditanya dan Nabi jawab, dia malah tanya, sodakta, awak betul, awak betul. Ini tanya apa ni? Dia tanya, dijawab, ya awak betul, awak betul. Ini tes ke atau apa ni?
Lalu kemudian tanya, bila kiamat Nabi Muhammad? Mal mas'ul wi alam min sa'il. Nabi menjawab, yang ditanya tidak lebih tahu daripada yang maknanya aku yang kamu tanya pun tak tahu, hang yang tanya pun tak tahu juga. Lalu yang bertanya ni tukar pertanyaannya, ma alamatuha, maksud saya apa tanda-tanda kiamat? Baru Nabi jelaskan tanda kiamat itu bla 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 bla. Lepas habis itu hilang itu ya orang ni. Nak tengok tadi bagaimana orang tu tiba-tiba tak ada. Siapa? Nabi tanya pada sahabat, atadruna manil ja'i, kamu tahu tak siapa tadi yang datang, yang kamu nampak, yang tanya macam ni? Sahabat melihat tapi tak yang kenal. Jadi sahabat ni bila tak tahu, dia tak tahulah. Allah wa Rasulullah alam. Ya Muhammad, ya Rasulullah, Allah dan Rasulnya sajalah yang maha mengetahui. Kami tak tahulah Muhammad. Kami tak kenal. Lalu Nabi kata, huwa Jibril ja'akum liyu'allimakum dinakum. Itulah Jibril datang tadi nak mengajar kamu tentang agama kamu. Agama kamu ni yang aku hari, yakni ada Islam, ada ihsan, ada iman, ada Islam, ada ihsan. Itulah. Baru sahabat, oh itu Jibril, tapi rupanya macam dah. Ya, karena menjilma. Sebab kalau Jibril tidak menjilma, akhirnya sahabat nampak tak nampak? Kirim salam. Ya, macam itulah. Ini cara yang kedua, menyampaikan melalui menjilma menjadi makhluk yang biasa. Dan biasanya itulah yang paling sering menjelma sebenarnya Dahyah Al-Kalbi. Tahulah macam mana rupanya lah. Tapi bayangkanlah, sahabat tak ada yang kenal ya. Ada pertama terus jumpa Nabi, tanya, borak macam dah kenal. Orangnya penampilan bersih, putih bajunya, rambutnya disikat rapi. Tak ada tanda-tanda baru musafir. Kalau musafir kan lusuh pakaian dia. Tapi kalau orang Madinah, kenapa kami tak kenal? Rupanya Jibril, tapi sedang menjelma. Rupa yang sebenar tak tahulah. Dan yang ketiga, cara Jibril menyampaikan wahyu kepada Nabi ini, yakni miwarai hijabin. Warai hijab, dari belakang hijab. Maknanya Jibril berada di alamnya, Nabi Muhammad pun berada di alamnya, tapi boleh berkomunikasi. Maknanya komunikasi hanya saja ada hijab. Ada hijab. Kita tak tahu apa hijab itu. Sebab Nabi berada di alam basyariah, Jibril berada di alam malakiyah. Ini pernah dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tidak terlalu berat bagi Nabi, karena Nabi tidak terlalu bersusah payah. Jibril tetap tidak dapat dilihat oleh malaikat yang lain. Ini berdasarkan jemaah sekalian hadis yang dikatakan oleh Imam Ahmad oleh Anas bin Malik, riwayat Imam Muslim. Jadi hadisnya sahih. Hadis sahih riwayat Imam Muslim daripada Anas bin Malik. Saya bacakan. Beliau berkata, bainana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina azhurina. Tatkala mana Rasulullah SAW berada di tengah-tengah majlis kami. Kami duduk bersama Rasulullah. Kata Anas ni, yang menikahnya Anas bin Malik. Pembantu kasar sangatlah. Pramu Wisma Rasulullah. Pramu Wisma. Tahu Pramu Wisma? Ya, jawab panggil mungkin. Ya. Personal assistant. ART. ART. Asisten rumah tangga. Ini ada akhlak jemaah. Ada hadis Nabi. Saya pernah menyampaikan dari perkataan akhlak Nabi. Nabi melarang sahabat-sahabatnya jangan sampai mereka memanggil hamba abdinya itu wahai hambaku. Mana dengan panggilan-panggilan yang walaupun mereka hamba, tapi jangan panggil panggilan yang kasar. Dia hamba dipanggil hamba itu bagi Nabi tak boleh. Tapi panggillah ya fata, wahai anak mudaku. Ya.
Itu ada tuh. Tapi itulah kadang dilanggar sunnah seperti ini. Nabi tak suka. Jadi kalau dalam bahasa kami belajar dahulu, Nabi ini sentiasa mengajar umatnya untuk sentiasa pandai memanusiakan manusia. Memanusiakan manusia. Tahu maknanya? Apa memanusiakan manusia? Ya, kalau bagi panggil orang pun dengan panggilan yang dia itu manusia, mulia macam kita. Jadi panggil, "Hei kamu, khadam." Janganlah khadam. Chief khadam, walaupun jadi chief pun khadam juga kan. Sehingga Anas, aku kerja dengan Rasul, umur aku waktu baru 10 tahun. Ibuku menyuruh aku berkhidmat Rasulullah, umurku baru 10 tahun. Dan ketika Nabi wafat, umurku baru 20 tahun. Maknanya selama 20 tahun kan. Tak pernah Nabi marahi aku, tak pernah kata pada aku, "Anas, kenapa kamu buat ini, tak buat itu? Kenapa kamu buat itu, tak buat ini?" Dan sentiasa memanggilku dengan panggilan, "Wahai anakku, wahai anak kesayanganku." Jadi itu adab ya, adab. Jangan dipanggil yang kasar. Ya, pramu wisma dipanggilnya. Sebab yang terbang namanya pramugara. Yang laki, yang perempuan gari. Jadi kalau di atas pun pramugari, yang di bawah pun pramuwisma. Pramu itu pelayan ya mas kalian. Wisma itu rumah. Jadi pelayan rumah namanya pramuwisma. Kalau ini klub malam, pramuria. Karena melayan orang untuk bersukaria, pramuria lah. Ya, kalau di jiran di Indonesia sudah ditukar sama pramuwisma dah lama tuh. Atau kalau sekarang ada itulah ART gitu ya. Asisten rumah tangga. Dia tak dipanggil pembantu. Sebab ada yang marah, banyak yang marah kepada pertujuan NGO Islam. Tak boleh, orang Islam tak boleh. Sebab hadisnya jelas. Kan. Akhirnya mereka yang dahulu kaso-kaso. Saya masih ingat ketika, ialah biasanya warisan penjajah ya. Penjajah ni jahat ya mas sekalian. Di mana penjajah yang jahat ada yang baik lah. Bahkan dahulu Indonesia, karena penjajah Belanda, panggil anak, panggil pembantu tu jongos, bayangkan. Jongos tu semuanya pembantu rumah yang panggil kasar lah. Cuma orang Belanda panggil pembantunya apa? Jogen tu jongos kalau di kasar lah. Sangat kasar. Jadi tak boleh. Anas pernah cerita, tatkala kami duduk bersama Rasulullah di satu majlis, id ughfiya ighfa'ah. Tiba-tiba Nabi macam tertidur. Bukan tidur. Ighfiya itu macam mengantuk, macam tidur. Bukan tidur ya. Ya macam mengantuk macam itulah. Bukan terlena, kalau terlena itu deep sleep lah. Deep sleep itu dah mimpi sampai ke Yunani itu. Macam tertidur macam itu tiba wa rafa'a summa rafa'a ra'sahu mutabassiman. Selepas itu kemudian Nabi mendongak ke atas, tengok ke langit, mutabassiman. Mana tabassum? Tersenyum. Macam orang mengantuk, kemudian buka mata, mendongak tengok ke atas sambil tersenyum. Mutabassim. Tabassum tu tersenyum. Tersenyum. Maknanya Nabi gembira kan? Kalau gembira, kita senyum mesti gembira lah, tak kata senyum sedih. Fakulna, lalu kami, kata Anas, bertanya, ma'at hakaka ya Rasulullah. Ya Rasulullah, apakah yang menyebabkan engkau tertawa atau tersenyum? Tiba-tiba langkau macam mengantuk, lepas itu buka mata, dongak ke atas, lepas itu tersenyum. Apa yang berlaku? Apa yang dilakukan oleh Nabi, sahabat ni ingin tahu. Saat itu juga. Tentu tak mungkin kan Nabi tersenyum tanpa sebab. Tersenyum itu sedekah, tapi kalau tersenyum tanpa sebab, sedekah ke apa?
Jadi siapa ingin tahulah, Anas ingin tahu. Ya Rasulullah, apa yang membiarkan kau tersembunyi? Ma'at hakakah. Apa jawab Nabi? Masya Allah. Qala innahu nuzila alayya anifan. Wahai Anas, sesungguhnya baru sahaja, anifan tu tadi ya. Jadi kalau Nuzila sama anifan tu baru sajalah. Sesungguhnya baru saja turun kepada aku atau diturunkan kepada aku satu surat. Lalu Nabi membaca, inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Turunnya ayat ini, Nabi sedang berada di majlis macam ini, bagi, ya tentulah bagi nasihat pada sahabatnya. Tiba Nabi macam orang mengantuk, tak lama kemudian buka mata, celik, lalu tengok atas sambil tersenyum. Setelah ditanya, Nabi tanya, oh baru saja Jibril bagi tahu aku, beri aku wahyu, bunyi dia inna a'tainaka, surah Al-Kautsar. Jadi surah Al-Kautsar ini turunnya bukan Jibril pindah ke alam barzakh dia atau Nabi pindah ke alam malakiyah, tapi Jibril tetap berada di alam malakiyahnya, Nabi tetap berada di alam basyariahnya, tapi Jibril menyampaikannya tadi miwarai hijab. Ini inna a'taina. Jadi kalau Nabi dapat inna a'taina tersenyum, mana gembira, happy, ya supaya kita baca inna a'taina happy lah. Rasakan apa yang Nabi gembira dapat inna a'taina. Fahami ayatnya. Saya yakin kita sudah pelajari dulu. Kita sudah tafsirkan dahulu. Inna a'taina termasuk nikmat yang besar daripada Nabi, sehingga Nabi pun keriangan. Ya, jadi Nabi suka sungguh dapat surah Al-Kautsar. Kalau itu kita pun kena sukalah. Ya, oleh kerana kita suka, tiap solat baca inna a'taina, inna a'taina. Yang satu suka qul huwallahu ahad, kedua inna a'taina. Cukuplah. Qulhu ina'a, qulhu ina'a, qulhu ina. Ditanya apa salah awak ni asyik qulhu ina? Saya suka. Okeylah, suka. Ada sahabat saya kali solat sebelum baca surah yang baca qul huwallahu ahad. Sahabat yang lain komplain, apalagi orang yang jadi imam. Report pada Rasulullah, ya Rasulullah, ni si fulan ni setiap kali jadi imam, sebelum baca surah lain mesti baca qul huwallahu ahad. Nabi panggil lah. Apa pasal kamu asyik baca qulu? Sahabat yang lain, inni uhibbuhu ya Rasul, karena aku suka pada surah ini. Itu je alasan dia. Alasannya karena aku sangat menyukai. Dan Nabi gembira, Nabi senang, ya kalau itu teruskan. Jadi boleh mencintai satu ayat tertentu, boleh ya Mas. Tapi cinta yang cinta betul ya, bukan cinta. Kenapa suka? Yalah, tahulah, juga tak payah tahu, tapi alasannya tahu aja. Bahkan kalau ada yang lebih pendek, itu ke yang tu. Ya, itulah jamaah sekalian sedikit tentang ulumut tafsir. Bagaimana turunnya Al-Quran kepada Nabi SAW ini, turunnya Al-Quran secara umum ada 3 marhalah. Bagaimana Allah menyampaikan Al-Quran kepada Nabi ada 3 cara, kan? Bagaimana Jibril pula yang diutus oleh Allah untuk menyampaikan Al-Quran kepada Nabi pun melalui ada 3 cara. Tolong difahami betul sebagai ya koleksi fikir lah, untuk koleksi fikir kita. Mudah-mudahan dapat manfaat. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wassalihat tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.